Van 30 lo pulo tangte ne laso along leke kaprek atum ta cherai unlo pusi bang puchu. Lason pulo tangte neli longle kali, kaprek alongle nangchipo lake. Kaprek amonit atum ta patta selam bompo, lason bompo. Lasi laso alam abangke aron donoi pulo. Neli pupo, amen jong nangkokpo. Rat atum chini nangji, ahok alam rat atum chini nangji, amen e pulo Probin Rongpi. Neli batai, abatai, abatai lo je. Kechetong dam alangtum aphan. Sita alangtum pini anke labangso Probin Rongpi abang office anta bang haihe. Neli arnisi bang pulo complaint letter nangpidamnoi pusi ARO bang neliphan nangpudun. Neli le complaint letter pinang nangtum si klem nangpo lake. Non labangso Dakvam Ingti atum along 30 by 40 si kehang. 30% council along lengpo bang 70. Lasi prapjin pen la Dakvam Ingti atum bang chelong-et nangji. Jongsi chelong-et pulo tangte sodak pen mangit do ta aron pen klem nangkokpo. Jongsi la Dakvam Ingti atum aphan non kether pilo. Nanglitum jongsi press meet dokoklo pulo tangte netum along tangka nangthapthe pusi kether thu nam nangji. Mondol atum. Mondol kalilo, authority atum lo. Revenue EM lo. Mondol atum ta lasonsi pulo press meet padori noi pu. Non abangke Dakvam Ingti atum aphan press meet padori pu bangsi bangke ther thurong lo. Press meet nangtum biri noi. Nonle tangka longledetpo pu. Te lapu alangtum kelong nangji ateng pen longle pulo tangte. Lasi prapjin pen non la irui angbong. Hearing atang lo, la irui angbong tangka thappi-et nangpo. Jongsi thappipe pulo tangte, labangke adai ke lake Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, Revenue a Department a EM, lapen Joint Secretary Kala, lapen Mondol SK atumsi adai lo pusi neli alangtum aphan jong nangkokpo. Lasi non la four way la krongpi kedo-an beneficiary atum ke tangka kelongle, tangka nangthap hoi. Labangke rat atum thurpak pensi aron pen ingsai vek nai non Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department a EM pen chenglok a CEM aphan tame aron pen ingsai nai non High Court alongsi la kedo-an atum PIL case pilap nai pusi neli non la beneficiary kedo-an la krongpi along amen kedo atum tangka kelongle, la tangka kelongle atum an tame lake prapjin pen alangtum against atum PIL pivek nai jongsi nangtum tangka longvek pulo tangte, PIL pilo pulo tangte, rat pen jongsi PIL pichok pulo tangte, nangtum kelongji tangka anta ahokpet chelonglim pulo abangke. Jongsi nangtum pipe pulo tangte, compensation ke lake nangtum aphan nangthan lapo. Government a rate along lelo, kelongji abangke nangtum mo pen pulo ke 30 70, 40 60, lasonsi nangtum aphan nangpurongpo. Neli pudamji abangke lasi, kadokave ta nangcherapdunji aphansi neli choningrilo. Nang non amat la complaint a petition nangchi-en noi ke tangka nangthappipo pusi pu. Mondol pen pulo. Mondol ma lo pulo tangte. Authority lo mondol ke, authority atum jongsi Amarsing Tisso kehai jongsi alangtum aphan pupe pulo tangte, labangke alangtum aklem haihe. Lapen ladak isi kepalu dam chok alam abangke politicalize non klemdet. Neli kachini dam ateng pulo tangte. Politicalize. Politicalize asonsi klem nangdet theklong. Lasi non neli kepudamji abangke lahenlo. Longle dak isivet 133 adak number along amen kedo abangke Muhiram Teron. Lata inutlo. Muhiram Teron, Dipali Timungpi, Komol Rongpi, lapen noi no dolang, Dipali Timungpi abangsi dak ni dokok. Latum alongle lo. La Dakvam Ingti atum alongle lo. Anke la dak lo. Dak lo, 133 lo, dak number lo. Dak number 1. Laso 133 dak number along abangke neli Chethap pruilo. Chethap pruilo. Ada dak number ta do de. Labang ke kodak koso adim lo section abang ke section 6 lo ke. Section 6. Lake Rongbong Pathar. Rongbong Pathar. Lasi non labangso longle along kopi koson pensi latum donate kipipo ason keklem lo. Ingti hem ason ke donate pilongle hala, komane Rongpi tangho, komane hala Timungpi tangho, lapen Teron tangho, lahai abang ke Ingti hem asor chinidunde pinlo. Ingti hem asor non kechelongji abang ke chiri kethom etpo. Along lake chiri throksi pusi kedun. Lasi labang ke council atum kopi apot lason.